oczko? Gdzie ma baba oczko? Dawaj. No, dawaj baba. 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 Baba, ano baba. Daddy. Tam damy babu, tam. Opa, no. No, gdzie si doma Baba. babu? Gdzie jest baba? Co jest tam? Baba. Baba. Tu jest baba, no. Babuk mi dal Baba. kocierka, baba. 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 Damy bułę babu, ano? Baba. Baba, no. Baba. Baba, no. Gdzie to matko? No. No. Gdzie jest baba? Radka. Gdzie jest baba? Baba. Gdzie jest? Matko. Matko. No. Matko. Baba. Baba. No. Gdzie jest Baba. Baba.